Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 9, a neu 32na pan 38na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho in ah bang theisak hiam cih leh, midangte i hoihna phatnate hoih mah hi ci-in ah, a hoih lamah i muh theih ding, i san theih ding a haksatna thu hong theisak hi. Tua bek tham lo in ah, itna le hehpihna i neih ding a kisapna thu Topa Jesu in hong lak hi. Hih Lai Siangtho sungah bang muh i hi hiam cih leh, mihonpite in ah dawivei a pau thei lo mi khat pen Topa Jesu kiangah hong paipih hi. Tua bang hong paipih tak ciangin ah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, tua dawivei a pau thei lo pa pen damna na pia hi. Amah sung panin ah dawi na hawlkhia hi. Tua banga dawi a hawlkhiat ciangin ah, hih Israel minam tampite in ah, mipite in ah bang ci hiam cih leh, Israel gam sungah hih bang thu ka mu ngei kei uh hi ci-in ah lamdang sa in ah um hi. Topa Jesu i dawi a hawlkhiat pen a lung uh dam hi. Hih a pau thei lo zaw in ah pau theihna a ngah manin lungdam uh hi. Ahi zongin Pharisee mite in bang ci hiam? Topa Jesu sang nuam lo langpang uh ahih manin ah, hih mipa in ah Beelzebul a kici dawite lak panin a lian pen khat i min suangin ah dawi a hawlkhia hi. Amah zong dawite min suangin ah na a sem hi ci-in ah Topa Jesu pen na langpang uh hi. Hih in bang theisak hiam cih leh, na hoih a sem a om ciangin ah a langpang om hi ci hong musak hi. Tua ahih manin ah tuni tu laitakin zong i kim i pam ah, ei mahmah in zong na hoih i sep ciangin a hong khaktan nuam hih Pharisee mite tawh a kibangin ah lungsim hoih lo a na hoih sep ding a khaktan nuam mi tampi om hi cih pen Lai Siangtho in theisak hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah itna hehpihna nei ahih manin, hih Pharisee mite in ah bangzah ta in ah khaktan nuam ta leh, amah in hih a pau thei lo dawi lut mipa pen hehpih huai sa, itna nei ahih manin amah sung pan dawi hawlkhia in damna pia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in i phawk dingin ah, na hoih a semte pen a langpang zong om hi. Ahi zongin ah tuate in ah Topa Jesu mah etteh in bangzah ta in mite in langpang ta leh itna le hehpihna tawh na hoih sep ding a kisapna thu hong theisak hi. Tua bek tham lo in ah hih mipite in ah a pau thei lo dawi lut pen Topa Jesu kiangah a paipih mah bangin zong, itna hehpihna tawh i kim i pam a om, a cimawh a zawngkhal mite Topa Jesu kiangah i paipih ding kisam hi cih zong theisak hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in ah bangzah ta in ah itna le hehpihna nei hiam? Hih a pau thei lo mipa in ah a nget loh nangawn zong hehpih huai sa in ah mite in amah kiang a paipih ciangin ah Topa Jesu in damna pia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah i gimna, i haksatna, i lungkhamnate Topa Jesu kiangah paipih lehang, amah in itna le hehpihna tawh eite hong huh ding a, damna hong pia ding hi cih pen tuni Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in i Topa Jesu in a bangci mi hiam cih ngaihsun ni. A tawntung in ah itna le hehpihna tawh na a sem zaw, a sem den mipa ahi hi. Eite in bangzah ta in gina lo, bangzah ta in mawh nei hi mah ta lehang, amah in unconditional ci-in ah itna le hehpihna pen a tawntung in kantat, ciangtan nei lo in ah a tawntung in ah nei den, hong hehpih den hi cih phawk in ah amah kiang zuan ni. Amah kiang i zuat leh hehpihna ngah ding cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah eite in ah bangzah ta in mawh nei hi mah ta lehang, bangzah ta in gina lo hi mah ta lehang, Topa Jesu kiang zuan lehang, amah in ah itna le hehpihna tawh eite tungah na hong sem ding hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in ah itna tawh Topa Jesu kiang i zuat zawh nang, kiniamkhiatna tawh Topa Jesu kiang i zuat zawh nang hanciam ni. Tua bek tham loin Topa Jesu mah bangin ah itna le hehpihna tawh midangte tungah na hoih i sep zawh nangin zong hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.